Yiem naaiv siang-hnyangx nor yie gorngv taux naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv zien baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev. Zorqv true peace in a troubled world. Zien baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev. Yiem naaiv lungh ndiev 2018 nor, ndongc haaix baac mbuo nyei maengc naaic ndaaih maaih domh nziaaux, maaih wuom-laangc buonc daaih, maaih ziex nyungc kuonx fiem, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc naanc zingh nyei jauv, maaih ziex nyungc ging-borqc, maaih mienh ging-borqc, maaih mienh mienv ging-borqc yiem mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv gunv gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv maaih mv deix sic cuotv daaih oc, mbuo haih maaih zien baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev, fai gorngv yiem kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv lungh ndiev. Yiem naaiv seix zaangc oc, i yiemc Ging-Sou, Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor mbuo koi daaih yie doqc liuz mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun meih maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Yesu ninh gorngv ninh liouh baengh orn bun mbuo. Naaiv ndaangc ninh nzuonx seix oc, liuz ninh daic liuz pa'nangh wuov, daic liuz ninh nangh daaih ninh gorngv ninh liouh naaic bun mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv gaax, se gorngv mbuo oix liouh haaix nyungc bun mbuo nyei, zorqv mbuo nzuonx seix, ndaangc mbuo nzuonx seix mbuo oix liouh haaix nyungc bun mienh? Mbuo oix liouh dongh jaaix jiex nyei bun mbuo nyei fu'jueiv, dongh ziangh jienv wuov deix oc, ziangh jienv nyei mienh. Yesu ninh gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Ninh mv liouh diuh nyungc oc, mv baac ninh liouh baengh orn. Mbuo maaih ziex dauh mbuo oix liouh zinh, oix liouh nyaanh, oix liouh ziex nyungc oc. Mv baac mbuo hnamv taux fai oix liouh baengh orn bun mbuo nyei fu'jueiv nyei fai oc? Oix liouh kuv nzipc liouh bun fu'jueiv fai? Da'yietv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor, da'nyeic yiemc Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Mbuo maaih baengh orn oc. Yesu ninh gorngv oc, mbuo maaih baengh orn oc, mbuo zuqc caux ninh juangc maengc ziangh. Oix zuqc sienx ninh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo mangc taux Ziouv hnangv nor goux yie mbuo jiex daaih. Maaih ziex dauh Ziouv goux ziex hnyangx, maaih deix goux duqv 60, 70 hnyangx, maaih deix goux duqv 80 hnyangx, Ziouv goux ninh mbuo maengc jiex daaih. Yie mbuo sienx dingc gorngv ih hnoi Ziouv yaac goux jienv yie mbuo nyei. Yiem naaiv mingh wuov douc, yiem naaiv mingh wuov hnyangx, Ziouv yaac goux yie mbuo fih hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih baengh orn. Baengh orn nyei mv zeiz gorngv yie mbuo mv maaih sic, mv zeiz gorngv yie mbuo mv maaih kouv naanc, mv zeiz gorngv mv maaih kuonx hnyouv kuonx fiem, mv zeiz gorngv mv zuqc mienh ging-borqc, mv zeiz gorngv mv zuqc mienv ging-borqc. Zaangc Diex, mv baac yie mbuo maaih baengh orn weic zuqc yie mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yie mbuo maaih Singx Lingh dorh yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo nyei baengh orn naaic dongh baamh mienh hnamv zaaic. Nzunc baav yie mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc kouv naanc yiem maengc, baamh mienh zungv hnamv zaaic, mv baac yie mbuo maaih baengh orn dongh baamh mienh hnamv zaaic nyei baengh orn, weic zuqc kungx nduqc dauh hnangv baengh orn nyei Ziouv bun daaih. Weic zuqc yie mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih naaiv nyungc baengh orn. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie sienx dingc gorngv yiem naaiv mingh wuov hnyangx maaih ziex dauh ninh mbuo nyei maengc oix buangh zuqc ziex nyungc wuom-laangc, ziex nyungc nziaaux, ziex nyungc hoic zuqc ninh mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv ninh mbuo caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ninh mbuo za'gengh haih maaih zien-zien nyei baengh orn yiem Ziouv daaih. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv ceix nyungc baengh orn jaa tipv faaux yiem yie mbuo nyei maengc. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv koi nqoi yie mbuo heuc gaengh daaih, bun yie mbuo haih zipv baengh orn nyei Ziouv, haih haiz taux baengh orn nyei Ziouv gorngv nyei waac, haih hiuv duqv dorngv baengh orn nyei Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mv gunv haaix fingx mienh baac, haaix nzangc mienh, haaix nyungc mienh baac, mbuo buangh doic nor mbuo hnangv naaiv gorngv. Janx-Iu oc, dongh Ging-Sou, dongh Yesu Giduc wuov fingx mienh, Yiutai Mienh oc, ninh mbuo buangh zuqc doic nor, yietv buangh doic nor, ninh mbuo gorngv Shalom. Shalom nor, ih zanc gorngv mbuo mingh I^saa^laa^en Deic-Bung nor, mbuo buangh haaix dauh baac, da'yietv jiex nor yietv buangh naaic sung buoz gorngv Shalom. Da'hnangv mbuo mienh nor, mbuo buangh zuqc mbuo nyei doic, haih nziaauc doic, la'gaeng doic, la'biuv doic, dongh mbuo buangh zuqc, dongh lauh haic mbuo mv buangh fai mbuo haih nziaauc doic buangh zuqc nor, da'yietv jiex joux waac nor naaic gaax, baengh orn nyei fai? Mv baac zien nor, mbuo hnangv nor naaic taux nyei. Yie sienx gorngv haaix dauh yaac oix maaih baengh orn nyei. Mv baac maaih camv nyei mv maaih baengh orn, mv baac mienh hnangv nor naaic nor, ninh mbuo gorngv baengh orn nyei. Zoqc nyei mienh zingx nyei gorngv, O, yie mv maaih baengh orn aqv, yie maaih naaiv maaih naaiv maaih naaiv oc, kuonx nyei maengc. Mv baac mbuo naaic pou-tong mienh nor, mbuo naaic gaax mbuo baengh orn nyei fai? Mv gunv ninh mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc faanh fei lunc oc, mv gunv ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx fiem kuonx naanc, ziex nyungc ging-borqc jauv, mv baac ninh mbuo mbuox meih, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih baengh orn nyei. Weic zuqc ninh mbuo oix meih hiuv duqv gorngv ninh mbuo baengh orn nyei, mv gunv gorngv ninh mbuo mv maaih baengh orn mv baac. Mv baac mbuo naaic, mbuo zueiz jienv naaic, mbuo naaic gaax, mbuo haih maaih zien baengh orn oc, yiem naaiv kuonx fiem, kuonx hnyouv, kuonx naanc nyei baamh gen nyei fai? Mbuo zueiz jienv mbuo naaic taux mbuo ganh oc. Se gorngv mbuo oix duqv zien baengh orn nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Haaix nyungc mienh se haih maaih zien baengh orn? Mbuo naaic taux naaic oc. Haaix nyungc mienh haih duqv zipv daaih zien baengh orn yiem ninh mbuo maengc? Liuz hnangv haaix nor haih zipv zien baengh orn yiem mbuo nyei maengc? Baengh orn oc, yie gorngv baengh orn naaic se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Baengh orn se mbuo duqv zipv nyei fuqv oc, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Liuz mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc, mbuo maaih baengh orn. Baengh orn naaic se mbuo haih maaih camv faaux nyei. Mv zeiz gorngv mbuo maaih baengh orn liuz mbuo naaiv gaux, mv zeiz oc. Baengh orn haih camv faaux nyei. Se gorngv mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa maaih baengh orn. Haaix dauh mienh baac, yiem naaiv nyei mienh oc, se gorngv ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo haih zoux zorng-zengx gorngv haaix zanc ninh mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo jaa maaih baengh orn, ninh mbuo buatc duqv cing yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo haih gorngv zoux zorng-zengx nyei. Mv baac haaix dauh yaac haih gorngv nyei oc, haaix zanc ninh mbuo jaa leih go Tin-Hungh, ninh mbuo jaa maaih kuonx fiem, jaa maaih kuonx naanc, jaa maaih kuonx hnyouv sic, jaa maaih ziex nyungc mv maaih baengh orn nyei jauv, haaix dauh yaac haih zoux zorng-zengx yiem naaiv nyei. Yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo yaac duqv jiex hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux oc, baengh orn oc, baengh orn naaic mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic, mbuo muangx longx oc. Baengh orn naaic mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic, mbuo mv maaih kuonx naanc, mbuo mv maaih kuonx fiem, mbuo mv maaih baengh orn naaic, mbuo maaih Yesu yiem fatv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic. Baengh orn naaic mv zeiz gorngv yie maaih baengh orn naaiv ziouc mv maaih sic, mv zeiz oc. Yie nyungc zeiv gorngv maaih deix mienh wuov naaic gaax, maaih baengh orn nyei fai? Yie gorngv baengh orn maaih nyei. Ninh mbuo naaic gaax, meih zaux longx nyei fai? Zaux nor mv gaengh longx lorqc. Mv baac zaux naaic mv zeiz bun yie maaih baengh orn fai mv baengh orn oc. Yie maaih baengh orn weic zuqc Yesu. Naaic hnangv nor nyei mbuo nyei zien baengh orn naaic, mbuo oix juangc jienv hoqc taux oc, baengh orn wuov dauh Ziouv. Liuz mbuo buatc taux Ziouv, mv daan hnangv, mbuo yaac oix hoqc taux Ziouv nyei baengh orn. Hoqc taux baengh orn nyei Ziouv, liuz hoqc taux Ziouv nyei baengh orn naaic se haaix nyungc. Liuz mbuo yaac oix hoqc taux zipv baengh orn nyei mienh hnangv haaix nor maaih baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev. Yiem norm lungh ndiev naaic mbuo mbungh mbuo mbienv, maaih ziex nyungc kouv naanc nyei dorngx, weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih mbuo buatc lorqc. Naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc hoic taux yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv haaix nor? Yesu ninh ganh gorngv yiem Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc, Yesu gorngv oc, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Oix baengh orn oc, oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh. Aav dangh mbuo mangc taux baengh orn nyei Ziouv hnangv haaix nor oc. Corc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo sienx Yesu, mbuo ei Yesu, mbuo muangx Yesu, mbuo nyei maengc hnangv nor maaih ziangh baengh orn. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, ninh gorngv, Yesu gorngv, Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh baamh gen mi'aqv. Yesu ganh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, oix maaih baengh orn, oix zuqc caux ninh juangc maengc ziangh, oix zuqc sienx kaux ninh, oix zuqc bungx hnyouv ninh, oix zuqc muangx ninh waac, oix zuqc ei ninh waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zien baengh orn yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc mbuo duqv seix jiex mueiz lorqc, dongh mbuo nitv fatv jiex Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc kuonx naanc, kouv naanc, maaih haaix nyungc wuom-laangc buonc daaih, maaih nziaaux buonc daaih, maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac, dongh douc hnoi naaic mbuo maaih jiex baengh orn. Yie gorngv mbuox mbuo yiem nyei maengc oc, maaih nzunc nor yie mingh taux ninh mbuo gorngv oix seix nyei hnyouv nor, yie daaih mv maaih baengh orn gorngv mv seix jiex hnyouv oc. Ninh mbuo oix ziux nyei hnyouv nor, mv gaengh mingh zungv haiz gamh nziex jienv deix oc, haiz la'kuotv mbokc gormx fungc aqv. Mingh taux zoux nziaamv nor, ninh gorngv zoux gaax nziaamv-hlaang nor, zoux aav lauh 140 oc. Yie gorngv yie yietc seix zungv mv maaih jiex ndongc naaic hlaang niaa, naaic hnangv naaic hlaang oc. Liuz weic zuqc mv gaengh bieqc zungv haiz la'kuotv mbokc jienv oc. Gorngv dangh lungh seix gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnangv nor nor, mbuo hnamv ziex nyungc oc, daaih hnamv gorx, liuz bieqc mingh seix daaih hlaang gormx fungc aqv. Liuz dieh nzunc yie mingh taux wuov daaih dongh naaic oc, zueiz jienv oc. Jiez gorn nor mv daaih gorngv zueiz hnoi, yie zueiz lauh aqv oc, zueiz lauh daaih qiex jiez deix. Zuov jienv yietc norm ziangh hoc oc, qiex jiez deix. Liuz aengx gamh nziex deix oc, aengx zorpc jienv liuz bieqc mingh janx seix nziaamv daaih hlaang gormx fungc aqv. Da'nyeic nzunc mingh taux zuov duqv lauh gorngv mv baac yie mingh taux zuov jienv liuz mv oix qiex jiez oc. Dangh nor yaac mv zuqc nzauh taux haaix nyungc nor, yie doqc Ging-Sou, yie lorz Ging-Sou naaiv mangc gaax, baengh orn nor wuov joux waac, haaix yiemc Ging-Sou gorngv taux baengh orn nor, yie doqc nzengc yiem wuov tin deic douh koi daaih mangc nyei dorngx haaix nor haih zoux oc. Yie doqc liuz naaic mingh taux seix oc, ninh gorngv maaih 119 hnangv nor. Ninh gorngv, Ov, liuz yie tiux liuz oc, tiux liuz ninh seix liuz yaac gorngv maaih 119 hnangv. Yie gorngv eix leiz nor, baengh orn naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic. Mv baac yiem sic gu'nyuoz naaic mbuo haih maaih baengh orn nyei. Yesu ninh gorngv mbuo haih hingh jiex naaiv baamh gen weic zuqc Yesu ninh hingh jiex mi'aqv. Baengh orn nyei maengc naaiv dongh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei maengc oc. Naaiv nyungc maengc naaiv ninh gorngv mbuo haih buatc cing nyei gorngv taux gorngv kungx Yesu ganh hnangv haih bun mbuo maaih naaiv nyungc baengh orn. Maaih baengh orn naaic weic Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Hnangv yie gorngv nor, yiem Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, yie mv hiuv duqv mbuo nyei maengc naaic mbuo oix liouh haaix nyungc bun mienh oc. Mv baac Yesu ninh gorngv ninh liouh baengh orn bun mbuo. Maaih eix leiz gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mbungh mbuo mbienv nyei dorngx, maaih ziex nyungc kuonx naanc, kuonx fiem, ging-borqc, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic nyei lungh ndiev oc. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih baengh orn, dongh baamh mienh mv bieqc hnyouv nyei baengh orn. Da'yietv nyungc oc, ndaangc mbuo bieqc baengh orn oc, mbuo zuqc mangc gaax baengh orn nyei Ziouv naaic haaix nyungc. Baengh orn nyei Ziouv naaic hnangv nor, Yesu ninh gorngv oc, ninh gorngv ninh bun baengh orn se hnangv naaiv. Ninh gorngv se mv hnangv baamh mienh bun nyei baengh orn. Mbuo hiuv duqv baamh mienh nyei baengh orn naaic mbuo duqv longx deix oc, i ziex hnoi longx deix hnangv. Aav dangh ninh mbuo mv duqv longx oc, mbuo mv maaih baengh orn mi'aqv. Baamh mienh nyei baengh orn naaic janx nyei waac gorngv heuc temporary, caamx baav nyei baengh orn hnangv, baamh mienh baengh orn naaic. Mv baac Tin-Hungh nyei baengh orn naaic yietc liuz nyei baengh orn. Yo^han Sou 14 zaang 27 ninh gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Ninh gorngv naaiv nyungc baengh orn naaic mv zeiz hnangv baamh gen nyei baengh orn. Yie mv hnangv baamh gen mienh bun, mv dungx nzauh faanh yaac mv dungx gamh nziex. Hnangv yie gorngv nor, hnamv taux mbuo gox jienv mingh, mbuo hnamv taux yie daic nor, yie oix maaih haaix nyungc nzipc liouh bun taux nyei fu'jueiv, maaih haaix nyungc nzipc liouh bun taux nyei auv oc. Maaih deix mbuo zoux ziangx sou, yie nzuonx seix nor, nyungc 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 bun deix mienh. Yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo nzuonx seix oc, mbuo oix liouh haaix nyungc dongh mbuo funx jaaix jiex nyei bun ziangh jienv nyei mienh? Yesu oc, ninh liouh baengh orn, ninh funx jaaix jiex nyei bun dongh wuov ziangh jienv nyei mienh, bun ninh nyei sai-gorx, bun ninh nyei gong-zoh mbuo. Ninh gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Ninh mv liouh, ninh mv gorngv ninh liouh diuc nyungc oc, mv baac ninh gorngv ninh liouh baengh orn. Mbuo buatc, mbuo haih maaih zien baengh orn yiem naaiv kuonx fiem nyei lungh ndiev nyei fai? Haih nyei, weic zuqc Tin-Hungh ninh liouh ninh nyei baengh orn bun mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, Yesu lengc jeiv liouh baengh orn bun sienx ninh nyei mienh. Maaih Yesu oc, maaih baengh orn. Mv maaih Yesu oc, mv maaih baengh orn. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih Yesu maaih baengh orn, mv maaih Yesu mv maaih baengh orn. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc duqv cing gorngv Ging-Sou naaic ninh njaaux taux naaic, maaih Yesu maaih baengh orn oc, mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc sic cuotv daaih. Mv baac mv maaih Yesu nor, mbuo nyei maengc buangv nzengc gamh nziex jauv, buangv nzengc ziex cau fiem nyei jauv, buangv nzengc kuonx fiem nyei jauv, buangv nzengc ziex nyungc nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc hnoi-hnoi mbuo haiz nyei, mbuo buatc nyei, mbuo buangh nyei, haih zoux bun mbuo hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc, mbuo haih maaih baengh orn nyei. Baengh orn joux waac daaih yie daaih porv mengh ninh nyei zien eix leiz oc. Maaih camv nyei mbuo mangc taux naaic, mbuo buatc cing nyei oc, jiex daaih nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor, baengh orn nyei eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh oc, nor maaih leiz gorngv mbuo caux Yesu juangc nzangv bieqc oc. Mbuo jangx duqv hnangv Yesu ninh gorngv, ninh njaaux taux eix leiz wuov hnangv, se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, juangc nzangv bieqc, juangc diuh jauv yangh fai oc, mv gunv mbuo nyei waac hnangv nor gorngv baac, mbuo mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaic liemh zeih borngz domh nziaaux daaih fai maaih mbiungc fai maaih haaix nyungc sic fai maaih haaix nyungc kouv naanc, maaih haaix nyungc kuonx naanc fai oc, mbuo haih maaih baengh orn. Baengh orn nyei eix leiz naaic yiem naaiv daaih oc. Baengh orn nyei eix leiz naaic yiem naaiv daaih, yiem Matv^taai Sou 8 zaang 23 taux 27, mbuo muangx Yesu gorngv mv deix waac oc, liuz nor mbuo buatc taux baengh orn nyei eix leiz. Yesu bieqc nzangv, sai-gorx mbuo yaac gan jienv bieqc. Nzangv oc, ninh gorngv nzaeng jienv nzangv mingh gau, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux, buonc wuom jiex laangc, nqomz bieqc nzangv. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo gan jienv Yesu mingh oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yaac maaih sic fih hnangv nyei, maaih domh nziaaux hoic taux mbuo nyei maengc. Sorng nzangv naaic hnangv mbuo nyei maengc nor, Yesu yiem jienv mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc yaac maaih ziex nyungc hoic taux mbuo nyei maengc. Naaiv fangx naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yesu caux jienv ninh mbuo liuz wuom hnangv nor bieqc taux yiem naaiv nzangv nyei, mv baac Yesu bueix jienv m'njormh. Mbuo jangx jienv oc, sai-gorx mbuo yiem jienv nzangv, Yesu yiem jienv nzangv oc, wuom laangc buonc daaih bieqc nzangv, zoux nzangv haih mbienv nyei, mv baac Yesu ninh kouv haic, ninh bueix jienv m'njormh nyei ga'ndiev. Sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie daaih, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Ninh gorngv, Ziouv aah! Ziouv, gaanv njoux maengc oc! Ndortv wuom daic loh! Naaiv mv zeiz gorngv yie gorngv donc nyei hnangv, ninh mbuo gorngv gauh siepv naaiv oc, yaac gorngv gauh mbui naaiv oc. Ninh gorngv, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie mbuo, yie mbuo ndortv wuom daic aqv. Mbuo jangx jienv oc, m'deix mienh naaic ninh mbuo zorqv mbiauz nyei mienh, m'deix koiv naaic ninh mbuo bieqc bieqc zuqc cuotv oc. Mv baac mv nzunc wuom-laangc naaiv gauh seix jiex dongh ninh mbuo mv duqv buangh jiex nyei ziangh hoc. Liuz ninh mbuo gorngv, Mbuo daic aqv. Ziouv aah! Njoux yie mbuo. Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weic? Yesu ziouc jiez sin daaih hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh njiec mi'aqv. Wuom-laangc yaac hapv, haaix nyungc yaac sekv nzengc mi'aqv. Sai-gorx mbuo mbuoqc horngh haic yaac gorngv, Naaiv haaix nyungc mienh nor, liemh nziaaux caux wuom-laangc zungv muangx ninh nyei waac. Se gorngv nziaaux caux wuom-laangc muangx Ziouv nyei waac, mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Yesu daic zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo gauh fatv horpc zuqc muangx ninh nyei waac. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Mv baac mbuo, naaiv ninh njaaux taux mbuo, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Sai-gorx mbuo, ninh mbuo caux jienv Yesu yiem jienv wuov nzangv nyei. Mbuo nyei maengc nzunc baav mbuo yaac gan longx Tin-Hungh, yaac caux jienv Yesu juangc maengc ziangh nyei. Mv baac mbuo maaih ziangh hoc haih buangh zuqc mv deix wuom-laangc, haih buangh zuqc mv deix nziaaux buonc ziex nyungc sic daaih, bun mbuo nyei maengc mangc daaih mbuo haih biaux mv cuotv lov, haih daic mv bei. Deix baav mbuo laaic duqv corc mbuo buangh kouv naanc lauh gorx, mbuo laaic duqv Tin-Hungh mv cau fiem taux mbuo, mbuo zungv hnangv deix sai-gorx nor, Ziouv aah, meih mv cau fiem taux yie mbuo fai? Meih mv gunv taux yie mbuo fai? Yie mbuo daic loh. Maaih deix mienh corc hnangv nor. Mv baac Yesu mbuo buatc oc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo heuc mbuo mv dungx gamh nziex, ninh mbuo sienx duqv hei haic. Mbuo nyei maengc hnangv nor oc, Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx gamh nziex, sienx duqv hei haic. Se gorngv mbuo buatc taux oc, sai-gorx mbuo caux jienv Yesu juangc maengc ziangh, ninh mbuo buangh zuqc sic, mbuo nyei maengc yaac haih buangh zuqc sic nyei. Buangh zuqc sic oc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, mv dungx sienx hei. Mbuo mv zuqc gamh nziex oc, weic mbuo maaih Yesu. Domh nziaaux yiem maengc naaic haih dingh. Wuom-laangc yiem maengc haih dingh, weic zuqc mv deix zungv naaiv muangx Yesu nyei waac. Naaiv mbuo mangc taux Janx nyei waac baengh orn joux waac naaiv yiem naaiv jiez gorn daaih. Koiv naaic mbuo buatc mv maaih wuom-laangc buonc mingh buonc daaih naaiv oc. Koiv naaic dingh dingc. Naaiv eix leiz gorngv baengh orn, baengh nyei oc. Baengh nyei, baengh orn nyei, orn nyei, baengh orn nyei eix leiz hnangv nor. Mv baac yietv maaih domh nziaaux buonc daaih oc, koiv ninh mbuo buatc oc, maaih wuom-laangc mietv faaux mietv njiec nyei oc, mbuo buatc oc, mv maaih baengh orn, mv baengh aqv. Mbuo buatc taux oc, mv gunv hnangv naaiv oc, Tin-Hungh oc caux ninh mbuo yiem jienv nzangv. Yesu dorh zeix nziaaux, zeix nyungc-nyungc nyei, zeix wuom nyei, zeix koiv nyei Ziouv oc yiem jienv wuov nzangv, mv baac ninh mbuo corc gamh nziex. Yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv mingh wuov douc, mbuo yaac buangh zuqc ziex nyungc hnangv nor gamh nziex nyei. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mv baac Yesu gorngv heuc mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv ninh, heuc mbuo mv dungx gamh nziex oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv Yesu caux mbuo yiem, ninh nyei baengh orn oc, mbuo buatc ninh gorngv ninh hatc liuz yietc zungv oc, wuom yaac hapv njiec, nziaaux yaac dingh. Mbuo buatc mv daan hnangv, mbuo buatc maaih nzunc nor, ninh mbuo ganh yiem wuov koiv hnangv, Yesu mv caux ninh mbuo yiem. Wuom-laangc yaac hnangv nor zoux bun ninh mbuo haih daic nyei oc. Mv baac Yesu yangh jienv wuom daaih. Mbuo buatc oc, liuz Bide oc, buatc Yesu, ninh gorngv, Ziouv aah, se gorngv meih nor, heuc yie cuotv mingh naaic nzangv. Ninh gengh cuotv mingh yangh jienv wuom mingh. Mv gunv wuom-laangc ndongc haaix seix baac ninh corc haih yangh jienv wuom mingh. Mv baac ninh yietv mingh mangc oc, ninh guinh, ninh mangc dingc Yesu, ninh haih hungx jienv Yesu mingh. Mv baac dongh ninh yietv guinh ninh nyei hmien mangc wuom-laangc, mangc sic nyei jauv, mangc buangh nyei sic, ninh ziouc ndortv jienv njiec. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor, dieh hnyangx mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc domh wuom-laangc. Se gorngv mbuo mangc dingc Yesu nor, mv gunv hnangv nor wuom-laangc taux haaix seix baac mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv baac se gorngv mbuo yietv huin mbuo nyei m'zing mangc sic nor, mbuo yaac ndortv jienv njiec hnangv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, kungx Zaangc Diex oc haih bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, kungx Tin-Hungh oc haih bun jiu-baang mienh maaih zien baengh orn oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Baulo ninh gorngv, Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn hnangv yiem Tin-Hungh nyei norm-norm jiu-baang nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou 14 zaang 33 yiemc oc, Tin-Hungh bun baengh orn, bun nyei baengh orn, bun jiu-baang mienh oc, bun sienx kaux ninh nyei mienh, bun dongh heuc cuotv yiem hmuangx cuotv daaih nyei mienh, bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo mv gamh nziex weic zuqc mbuo hiuv duqv dingc gorngv Yesu zoux Ziouv gunv jienv nyungc-nyungc, Yesu zoux Ziouv goux jienv nyungc-nyungc. Naaiv weic naaiv bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Hnangv jangx mbuo doqc taux Matv^tai Sou nor, sortv Yesu bueix jienv nzangv gu'nyuoz oc, mbuo yiem jienv nzangv, buatc nzangv aav lamh ndortv njiec, mbuo fu gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv goux jienv nyungc-nyungc. Matv^tai Sou 28 zaang mbuo buatc, maaih deix mienh gorngv, yie mv zeiz yiem nzangv oc, mv zeiz maaih wuom-laangc, mv zeiz wuom-laangc, mv zeiz nziaaux buonc daaih nyei maengc, mv baac yie maaih dieh nyungc. Mbuo buatc taux yie ngorc hnaangx nyei mienh ni hnangv nor. Ngorc hnaangx mienh haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai oc? Mbuo buatc oc, Yesu haih zoux mbuoqc horngh nyei sic uix 5000 dauh mienh. Naaiv nor mbuo buatc taux hnangv nor, mv maaih baengh orn oc. Yie mbuo kouv loh, mienh ndongc naaiv camv, mbuo haih uix ninh mbuo, mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc, mv maaih baengh orn oc, zeiz hnangv. Yesu heuc ninh mbuo zueiz jienv oc, bun ninh mbuo nyanc beuv zorc zengc njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien, ninh mbuo maaih baengh orn. Baengh orn nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Mv maaih ga'naaiv nyanc, mv maaih baengh orn, mienh faanv lunc weic zuqc hnyouv sie. Mv baac Yesu uix ninh mbuo beuv liuz, ninh mbuo maaih baengh orn. Mbuo buatc yiem Maako Sou 6 zaang mengh nyei. Hnangv nor maaih deix gorngv, O, yie mv daan gorngv mv maaih nyanc lorqc, yie buangh zuqc daic nyei sic. Mv dauh mienh oc, ninh daic liuz biopv jienv zungv zueiz aqv oc. Mbuo jangx duqv nyei hnangv. Yiem Yo^han Sou mbuo buatc 11 zaang wuov, mv baac Yesu yiem daic nyei dorngx oc, bun mienh haih nangh daaih. Maaih dauh mienh lunx mienh oc, gaeng jienv cuotv nyei ziangh hoc Yesu bun ninh nangh daaih. Maaih dauh gox nyei mienh biopv jienv, ninh bun nangh daaih. Maaih dauh sieqv duqv 12 hnyangx oc, Yesu korqv daic mingh hnangv, Yesu heuc ninh nangh daaih. Mv maaih baengh orn weic zuqc maaih daic nyei sic, mv baac Yesu bun ninh mbuo nangh daaih weic zuqc bun ninh mbuo maaih baengh orn. Baengh orn nyei eix leiz mbuo buatc nyei hnangv, mv zeiz yiem mbuo koiv nyei ziangh hoc hnangv, mv baac yiem nyungc-nyungc sic. Weic zuqc gorngv mv maaih Tin-Hungh, mv maaih baengh orn. Maaih Tin-Hungh naaic maaih baengh orn. Hnangv nor mbuo buatc oc, maaih deix mienh gorngv, Yie mv maaih nyaanh, mv lauh zuqc bun tax aqv. Oix zuqc siou nzou bun hungh jaa, yie mv maaih nyaanh. Haiz mv maaih baengh orn gorngv bueix mv njormh. Maaih deix gorngv a'hneiv gorngv duqv nyaanh nzuonx oc, mv baac maaih deix gorngv zuqc bun nzuonx nzauh aqv. Mbuo jangx duqv aqv, Yesu maaih nzunc naaiv ninh jiex jauv oc, mienh siou nzou, ninh mv maaih nyaanh bun oc. Mienh gorngv ki ninh mbuo, Ei, meih nyei ziouv naaic mv zuqc bun, mv zuqc siou nzou. Meih nyei ziouv mv zuqc siou nzou. Yesu gorngv weic zuqc mbuo mv oix zoux bun ninh mbuo mv horpc hnyouv oc, heuc Bide mingh wuov diuh koiv oc, mbatc zorqv da'yietv jiex dauh mbiauz. Yiem mbiauz nzuih wuov naaic maaih ndunh nyaanh yiem jienv wuov, jiex jangv gaux bun siou nzou nyei mienh. Mbuo jangx duqv aqv, Matv^taai Sou 17 zaang 24 mingh taux 27 yiemc. Yesu yiem mbiauz, heuc sai-gorx yiem mbiauz nzuih zorqv cuotv nyaanh daaih bun siou nzou. Mv maaih nyaanh oc, bun naaiv siou nzou mienh yiem wuov jauv mv maaih baengh orn. Mv baac duqv zorqv mbiauz nzuih koi cuotv daaih zorqv ndunh nyaanh bun ninh mbuo maaih baengh orn. Horpc mi'aqv. Baengh orn nyei eix leiz mbuo buatc nyei oc, yiem Yesu nyei maengc, yiem norm-norm dorngx nyei maengc mbuo buatc oc. Naaiv hnangv nor nyei. Yesu Giduc naaic bun mbuo maaih zien baengh orn weic zuqc Giduc ganh zoux yiem mbuo, bun mbuo maaih baengh orn. E^fe^so Sou 2 zaang 14 yiemc. Bide ninh gorngv oc, mienh kaux Yesu Giduc haih duqv baengh orn wuov nyungc kuv fienx. Gong-Zoh Sou mbuo buatc taux 10 zaang 36 yiemc. Kuv fienx oc, Yesu daic liuz weic mbuo zuiz-mienh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh maaih baengh orn oc. Naaiv naaic baengh orn nyei jauv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux zien baengh orn naaic weic mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv daan hnangv, sienx liuz Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc, bun mbuo maaih baengh orn. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc oc, sienx Yesu nyei mienh maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo maaih baengh orn. Mv baac Singx Lingh bun nyei se, Singx Lingh ziangh nyei biouv se hnangv nor, ninh gorngv bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih Singx Lingh zoux gong yiem maengc nyei mienh naaic, baengh orn naaic benx yietc nyungc biouv dongh ninh mbuo maaih nyei. Mv daan gorngv baengh orn oc, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv njien-youh nyei hnyouv, maaih baengh orn, maaih noic nyei hnyouv, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv zoux longx sic, maaih hnyouv zoux ziepc zuoqv nyei hnyouv, benx zingx nyei mienh. Naaiv naaic Singx Lingh zoux nyei gong oc, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Sorng mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh maaih Singx Lingh zoux gong naaic, mbuo nyei maengc naaic oix maaih mv deix juoqc setv cuotv daaih. Singx Lingh ziangh nyei yietc nyungc biouv naaic hnangv nor, mv daan gorngv baengh orn, mv baac mv deix zungv biouv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ninh se daaih gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih. 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih benx dongh wuov dauh mienh. Mv haih benx wuov dauh mienh, loz wuov dauh mienh oc. Zien sienx Tin-Hungh mienh oix maaih zien baengh orn naaic mv haih hnangv nor. Oix zuqc benx goiv yienc nyei mienh oc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi oc, Ziouv nyei baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev oc. Mbuo mangc taux Ziouv nyei baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev. Haaix dauh hiuv duqv nyei oc, mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic maaih kuonx naanc nyei jauv, maaih kuonx fiem nyei sic, maaih ziex nyungc hoic taux mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo hnangv haih maaih zien baengh orn oc. Cuotv liuz mbuo maaih Ziouv baengh orn, mbuo haih maaih baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev weic mbuo sienx Yesu. Naaiv hnangv nor, weic mbuo sienx Yesu da'yietv jiex nyungc. Corc mbuo mv sienx Yesu, mbuo mv haih maaih baengh orn oc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Giduc bun mbuo caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc. Da'yietv jiex yiemc Ging-Sou mbuo mangc taux naaic hnangv nor, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc oc, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, mbuo maaih baengh orn. Baengh orn oc, mbuo buatc zinh ndaangc naaic hnangv nor. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv nyei. Mbuo maaih baengh orn oc, yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo caux Tin-Hungh naaic benx win-wangv. Weic zuqc mbuo zoux zuiz oc, doix-dekc Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh. Mbuo benx ninh win-wangv, mv baac weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo haih maaih baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev, weic mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh longc ninh Dorn nyei nziaamv oc, yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun mbuo maanc mienh caux ninh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn. Maaih camv yie bieqc hnyouv taux naaiv dorngc oc. Naaiv yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, mbuo zipv Tin-Hungh wuov zanc oc, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv baac se gorngv yiem naaic mingh wuov douc, se gorngv mbuo aengx zoux zuiz, mbuo yaac zuqc nyiemc zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo nyiemc, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz oc, Tin-Hungh guangc mbuo zoux nyei zuiz. Hnangv naaic oc, mbuo buatc zeiz nyei Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo yaac zuqc nyiemc zuiz mingh wuov douc. Yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv Yesu daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, maaih eix leiz gorngv ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo longc saeng-kuv ziec oc. Saeng-kuv hnyangx-hnyangx ziec weic fiqv zuiz oc. Mv baac naaic div hnangv. Mv baac Yesu Giduc, ba'gi yungh dorn, ninh daic nzunc dorngx yietc liuz. Ninh daic nzunc dorngx yietc liuz, yiem naaic Yesu daic liuz taux ih zanc oc, mbuo mv zuqc aengx longc saeng-kuv ziec, weic zuqc Yesu daic weic mbuo mi'aqv. Naaic mv zeiz eix leiz gorngv mbuo mv zuqc nyiemc zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc nyiemc zuiz. Da'hnangv yie loc gorngv nor, mbuo maaiz siang-lui mienh oc, maaih deix maaiz siang-lui daaih mbuo mv nzox, mbuo zuqc zuqv mi'aqv. Liuz mbuo zuqv daaih la'hopv deix nor, mbuo zuqc aengx mingh nzox nzunc. Naaic da'hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ziangh hoc hnangv mbuo maaiz siang-lui daaih, mbuo zuqv zorqv Yesu siang-maengc oc, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Liuz mv baac se gorngv mbuo mingh wuov douc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zoux zuiz, mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz. Naaic hnangv nor, Zaangc Diex ninh bun mbuo maaih baengh orn weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Zaangc Diex nyei baengh orn naaic, yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev naaic hnangv Baulo ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz zoux bun mienh lunc. Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn. Da'yietv Ko^lin^to Sou 14 zaang 33 yiemc. Mienv nyei hungh oc, bun mienh lunc. Mienv nyei hungh oc, bun mienh mv maaih baengh orn. Bun mienh maaih, mienv nyei hungh naaic bun mienh maaih kuonx fiem, kuonx hnyouv sic. Mienv nyei hungh naaic, ninh oix ging borqc mbuo. Yie gorngv nyei hnoi mv gaengh lauh yie buangh dauh mienh, yie gorngv taux, caux ninh mbuo gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zaangc mienv oc. Yie gorngv, zinh ndaangc yie mv baac zaangc mienv, mv baac ih zanc yie mbuo zaangc Tin-Hungh. Gorngv mingh gorngv daaih yie naaic gaax ninh mbuo, ninh mbuo sienx nyei jauv naaic gaax ninh mbuo sienx, ninh mbuo cingx mv oix sienx Tin-Hungh. Yie naaic gaax ninh mbuo sienx mienv naaic, mbuo haiz jiex mienh gorngv mbuox ninh mbuo mienv hnamv ninh mbuo. Mbuo haiz jiex mienh gorngv mienv cau fiem taux ninh mbuo, mienv oix bun ninh mbuo maaih baengh orn, mienv oix korv-lienh ninh mbuo, mienv siev haaix nyungc weic ninh mbuo, maaih jiex nyei fai oc? Yie sienx gorngv mv gunv mbuo naaic haaix dauh zaangc zienh nyei mienh, zaangc mienv mienh, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo haiz jiex. Haaix dauh yaac kungx haiz gorngv mienv nzorng ninh mbuo, mienv hoic ninh mbuo, mienv zeix ninh mbuo, mienv ging borqc ninh mbuo, mienv zoux naaiv zoux wuov hoic ninh mbuo. Mv maaih haaix dauh oc, zaangc mienv nyei mienh gorngv mienv naaic hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, mienv naaic bun ninh mbuo maaih baengh orn. Yie gorngv mv baac mv dauh Tin-Hungh naaic, mbuo lorz ziex nyungc mbuo oix zoux bun mbuo mienv a'hneiv, mv baac mienv yietc liuz a'hneiv. Mv baac mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh ganh daaih siev ninh nyei maengc weic mbuo. Hnangv nor naaic mbuo zungv oix sienx. Yie gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, ninh siev ninh nyei maengc, ninh bun mbuo maaih baengh orn. Mbuo haiz jiex naaic fai? Zaangc zienh nyei mienh haiz gorngv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo maaih baengh orn, ninh mbuo nyei zienh oix bun ninh mbuo maaih baengh orn. Mv maaih oc, cuotv liuz mbuo sienx mv dauh Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo maaih baengh orn. Naaiv naaic mienv naaic bun mienh lunc, mv baac Tin-Hungh naaic bun mbuo maaih baengh orn. Lunc naaic mv maaih baengh orn. Lunc naaic mbuo buatc hnangv koiv nyei wuom nor, buatc hnangv koiv nyei wuom naaic baengh baengh nyei mingh naaic, baengh orn nyei oc. Mv baac mbuo buatc liemh zeih koiv nyei wuom lunc daaih oc, wuom nziaaux buonc mingh ninh lunc daaih, deix wuom lunc mingh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor mengh nyei, mbuo maaih baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev weic mbuo bun Yesu oc, baengh orn nyei Ziouv, gunv mbuo nyei hnyouv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc, goux mbuo nyei maengc oc, mv gunv gorngv mbuo sienx liuz mbuo longc mv deix nzuih gorngv liuz oc, mbuo nyei maengc yaac mv haih maaih baengh orn, weic zuqc mbuo mv mbuoqc baengh orn nyei Ziouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc longc Giduc bun daaih nyei baengh orn gunv meih mbuo nyei hnyouv. Ko^lo^si Sou da'faam zaang 15 yiemc. Se gorngv mbuo maaih zien baengh orn oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei baengh orn gunv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo hnangv naaiv maaih baengh orn. Se gorngv mbuo mv mbuoqc ninh waac, mbuo mv bun ninh gunv mbuo, mbuo hnangv naaiv maaih baengh orn. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo i hmuangv a'zeic, yie dorh i hmuangv daaih gorngv a'zeic, dorh mbuo nyei hmuangv doic a'zeic. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo maaih haaix dauh mv maaih baengh orn yiem mbuo nyei hmuangv doic, meih caux meih auv mv horpc fai, auv caux meih mv horpc fai, meih caux meih fu'jueiv mv horpc fai nor, maaih nyungc nqaeqv jienv oc, mbuo mv maaih baengh orn, zeiz nyei saah? Mv gunv mbuo buatc taux dauh mienh fai mv buatc fai, ninh mbuo oix simv deix meih, mbuo oix simv deix ninh nyei, buatc hmien mv njang benx, mbuo mv maaih baengh orn. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic zuqc mv maaih baengh orn daaih nor, mbuo gorngv nyei waac naaic, laanh gorngv nyei waac laanh mv oix mbuoqc laanh. Laanh mv oix nyiemc laanh, laanh mv oix zieqv duqv laanh, weic zuqc mbuo mv maaih baengh orn. Sorng mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh, mbuo haih baengh orn, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, mbuo mv nyiemc ninh waac, mbuo mv zieqv duqv ninh. Se gorngv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv mbuoqc Tin-Hungh waac naaic, mv haih maaih oc. Se gorngv maaih Tin-Hungh maaih baengh orn. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh gengh maaih domh sic yiem mbuo nyei maengc. Maaih Tin-Hungh zungv maaih domh sic nyei, mv baac yiem domh sic mbuo haih maaih baengh orn. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, maaih domh sic yiem mbuo nyei maengc gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh bangc dorngx yiem mbuo nyei maengc nor. Weic naaiv hnangv zuiz nqaeqv jienv hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ziouv nyei baengh orn naaic haih camv faaux yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Se gorngv mbuo maaih baengh orn mv baac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tipv faaux, camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, 2 Bide Sou 1 zaang 2 yiemc, Bide ninh gorngv, Yie tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo, muangx longx oc, jaa camv jienv faaux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo haih jaa hiuv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh oc, jaa ei Tin-Hungh camv faaux. Mbuo yaac haih jaa oc, tov Tin-Hungh oc tipv mbuo nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo hnangv naaiv maaih jaa maaih baengh orn camv faaux oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Ninh daux gaux nyei waac, Bide daux gaux ninh gorngv ninh tov Tin-Hungh oc bun mbuo maaih baengh orn oc, jaa camv faaux, hnangv nor camv faaux oc, weic zuqc meih mbuo hiuv Tin-Hungh yaac hiuv Ziouv Yesu. Hiuv joux waac naaiv zeiz hiuv taux oc, hiuv relationship, hiuv jiu tong oc. Mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa mbuoqc ninh, jaa hiuv duqv taux ninh, jaa caux ninh jiu tong oc, mbuo jaa maaih baengh orn. Yiem naaiv yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo haih zoux zorng-zengx. Maaih norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo nitv fatv jiex Tin-Hungh nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo haiz mbuo maaih baengh orn gorngv zeiz nyei saah? Mv gunv maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc fai mienh ging borqc, mienv ging borqc fai maaih haaix nyungc kuonx fiem kuonx naanc fai oc, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo gengh maaih baengh orn gorx weic zuqc mbuo nitv fatv jiex Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo jangx taux naaic, yie jangx zuqc maaih hnyangx yiem nyei maengc daaih yie nitv fatv jiex Tin-Hungh ziangh hoc youv jiex wuic dorngh oc. Hnoi-hnoi yie longc ziex norm ziangh hoc doqc Tin-Hungh waac. Haaix zanc yie kungx yie doqc Tin-Hungh ziangh hoc weic zuqc yie oix lorz gaax Tin-Hungh za'eix yiem nyei maengc hnangv nor. Norm hnyangx yie gengh haiz maaih baengh orn gorx weic zuqc mingh jiex wuic mv maaih dauh mienh caux Janx yiem wuov hnangv oc, buo hlaax nyieqc naaic, mv baac haiz hnyouv maaih baengh orn gorx. Jangx taux ih zanc jangx taux naaic nzuonx taux naaic oc, weic zuqc nduqc nyungc naaic nitv fatv Tin-Hungh, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hiuv duqv Yesu Giduc, jaa maaih baengh orn camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Ih hnyangx oc, yie oix nunz meih mbuo, oix kuinx mbuo yiem naaiv jiu-baang nyei mienh, mbuo haih jaa hiuv Tin-Hungh, haih jaa nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo jaa hnangv naaiv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Oix hiuv duqv Tin-Hungh oix zuqc hiuv duqv ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo zuqc lorz qangx daaih doqc Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc lorz qangx mbuo ganh doqc Tin-Hungh nyei waac. Zeiz nyei, maaih ziangh hoc mbuo ganh doqc, yaac maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc lorz mienh daaih njaaux taux mbuo Tin-Hungh nyei waac nyei. Zeiz mv zeiz nor mbuo doqc naaiv waac hnangv ninh gorngv Ging-Sou naaiv mbuo buatc oc, nongc 1000 hnyangx fiev daaih, 40,000 laanh mienh fiev daaih oc, ninh mbuo nyei juoqc setv, ninh mbuo nyei fiem-fingx, ninh mbuo nyei ziangh hoc, zorqv mbuo mv hiuv duqv deix eix leiz oc, mbuo goiv koi daaih doqc naaic aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv nyei. Zeiz nyei oc, mbuo maaih Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng nyei, m'daaih hnangv cie nor, mbuo zorc cie mienh mbuo hiuv duqv oc. Yie koi nyei cie daaih yie hiuv duqv pou-tong nyei sic nyei lorqc, battery yiem haaix yie hiuv duqv nyei lorqc, haaix diuh faaux hlang baav naaic eix leiz haaix nyungc hiuv duqv nyei lorqc. Mv baac yie zorc deix ga'naaiv ninh mbuo haaix nor juangc jienv zoux gong naaic yie mv mengh mv baeqc nyei. Oix zuqc lorz mienh dongh ninh mbuo kauv hoqc dongh deix zorc cie mienh daaih tengx zorc deix sic. Mv zeiz nor yie goiv mbienv oc, goiv zorc naaiv zorc wuov zorc mv haih zuqc. Ging-Sou jauv mbuo yaac zuqc hnangv nor hoqc nyei, oix zuqc gengh longc hnyouv hoqc nyei, haaix nyungc baac hnangv nor oc. Mv daan hnangv mbuo buatc taux oc, sienx Tin-Hungh mienh naaiv oc, jaa nitv fatv Tin-Hungh oc. Yie gorngv mbuox mbuo, jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa maaih baengh orn. Haih nitv fatv Tin-Hungh weic zuqc mbuo zanc-zanc ziangh yiem ninh nyei nza'hmien. Janx nyei waac gorngv mbuo ziangh daaih hnangv gorngv mv gunv maaih mienh buatc mbuo oc, mv baac norm ziangh hoc naaiv Tin-Hungh mangc jienv yie nyei. Mv zeiz gorngv oix zuqc maaih norm dorngx, maaih norm dorngx mbuo haih bingx duqv mbueiz Tin-Hungh nyei. Se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih sienx Tin-Hungh yiem mbuo maengc taux mv kang oc, mbuo haih benx duqv benx domh mienh oc. Hnangv Baulo ninh gorngv maaih deix mienh ninh mbuo nyanc hnaangx ndongc haaix baac corc mv haih nyanc hnaangx oc, oix zuqc uix nyorx hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc nyanc hnaangx taux yietc kang daaih mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix dauh mangc yie baac mv jienv, yie zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien weic zuqc yie nitv fatv Tin-Hungh. Mv nyungc nitv fatv oc, bun mbuo maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Baengh orn nyungc baengh orn oc, mv gunv maaih haaix nyungc sic fai oc, mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn. Maaih Ziouv nyei baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev nyei mienh naaic, maaih baengh orn nyei caux mienh, mv nyungc mienh yaac caux duqv mienh njiec. Maaih baengh orn nyei oc, maaih Ziouv nyei baengh orn yiem naaiv kuonx fiem nyei lungh ndiev nor, haih caux mienh yaac maaih baengh orn. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv, oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fiem dongh eix nyei hnyouv. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem oc. Caux mienh njiec nyei mienh oc, camv nyei ninh mbuo mv maaih baengh orn. Naaiv Janx nyei waac ninh gorngv, mv maaih baengh orn nyei mienh, oix mienh yaac mv maaih baengh orn. Ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Yiem E^fe^so Sou 4 zaang 3 yiemc naaic hnangv nor, lungh ndiev naaic buangv nzengc oc, buangv nzengc mienh mv maaih baengh orn nyei mienh. Mbuo buatc taux oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih baengh orn naaic, mbuo zuqc baengh orn nyei caux mienh yiem. Mbuo zuqc mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei baengh orn. Naaiv naaic hnangv nor yaac bun mbuo mangc taux oc, hnangv yie gorngv nor camv nyei, yiem mbuo nyei maengc naaiv, corc mbuo ganh mv wangc siangx oc, mbuo nyei maengc. Yiem naaiv siang-hnyangx naaiv da'yietv jienv jiex oc, mbuo ganh oix zuqc benx wangc siangx nyei Giduc mienh. Wangc siangx Giduc mienh, wangc siangx hmuangv doic, se daaih benx wangc siangx jiu-baang, se daaih benx wangc siangx nyei baeqc fingx. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv maaih benx wangc siangx jiu-baang mienh, corc mbuo mv benx wangc siangx hmuangv doic, mv benx wangc siangx nyei Giduc mienh. Corc mbuo maaih mv baengh orn nyei jauv oc, mbuo hnamv gaax mbuo butv baengc naaic mbuo cau fiem taux mienh nyei fai mv cau fiem oc, mbuo hnamv taux mbuo ganh nziex mienh buonc hnangv. Mv baac corc mbuo wangc siangx nor, mbuo hnangv nor, lungh ndiev nyei baengh orn hnangv yie gorngv nor, lungh ndiev nyei baengh orn caux njien-youh naaic caamx baav dangh baav hnangv. Mv baac mbuo buatc oc, buangv nzengc gamh nziex nyei jauv, buangv nzengc youh nzauh nyei jauv, buangv nzengc kuonx hnyouv, kuonx fiem, kuonx naanc nyei sic yiem naaiv baamh gen oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv daan gorngv horpc zuqc laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei baengh orn mingh bun ninh mbuo haih zieqv duqv oc. Kungx Tin-Hungh nyei zien baengh orn haih bun mbuo hingh jiex kuonx fiem nyei lungh ndiev. Naaic hnangv nor oc, Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh. Jangx jienv oc. Yie mbuo jangx jienv oc, baengh orn se maiv zeiz maiv maaih sic. Mv zeiz mv maaih kuonx naanc, mv maaih kuonx fiem sic. Mv baac baengh orn se maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Baengh orn naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo za'gengh maaih baengh orn nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv mbuo nyei sou, Ging-Sou mbuo nanv jienv naaic hnangv nor. M'buonv Ging-Sou mbuo maaih nor, se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh nor, mbuo yaac mv oix doqc m'buonv sou. Se gorngv mbuo doqc m'buonv sou nor, mbuo yaac mv oix leih go Tin-Hungh. M'buonv sou nor, se gorngv mbuo baamz zuiz nor, m'buonv sou yaac mbuo nqaeqv jienv mv oix bun mbuo doqc taux naaic. Mv baac se gorngv mbuo doqc m'buonv sou nor, yaac oix bun mbuo leih nqoi zuiz, mv oix baamz zuiz. Weic naaiv jienv jiex bun mbuo naaic haih nitv fatv Tin-Hungh naaic, oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Muangx Ging-Sou oc, maaih ziex nyungc jaa-sic bungx cuotv daaih bun mbuo haih muangx. Muangx naaic Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv, maaih qaqv haih yienc mbuo nyei maengc. Baamh mienh naaic ga'nyiec mbuo yienc beih zaangc naaic haih yienc oc. Mbuo buangh zuqc ziex dauh mienh yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo ganh hmuangv doic, yiem mbuo ganh jaa, yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic, yiem mbuo ganh laangz zong doic, mbuo haiz jiex nyei oc, mienh gorngv, Yie yienc loh, yie yienc loh, ih nzunc yie yienc loh. Ninh mbuo nyei ga'nyiec buonv-deic maengc naaic mv haih yienc oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh gorngv hnangv mienh nyei sin ndopv mv haih yienc, hnangv nda'maauh mbeux mv haih yienc ninh mbuo ndopv. Ging-Sou waac hnangv naaiv gorngv oc, mbuo baamh mienh mbuo mv haih yienc ga'nyiec. Kungx Tin-Hungh oc, yiem gu'nyuoz longc ninh nyei waac, yiem gu'nyuoz yienc cuotv. Yienc cuotv daaih benx dongh yienc yietc liuz nyei yienc, mv zeiz caamx baav nyei yienc oc. Weic naaiv baengh orn naaic hnangv nor. Corc caamx baav nyei yienc nor, mbuo yienc liuz nor, mbuo duqv caamx baav njien-youh lorqc. Aav dangh lauh deix mbuo aengx nzuonx mingh zoux loz nyei sic, aengx mv maaih baengh orn nyei sic mi'aqv. Yiem jaa, yiem hmuangv doic, yiem haaix nyungc baac fih hnangv nyei. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc. Mbuo jangx jienv naaic hnangv nor. Da'faam nyungc bun mbuo mangc taux oc, zipv Ziouv nyei baengh orn nyei mienh hnangv haaix nor. Mbuo buatc taux dongh nyungc mienh hnangv naaiv gorngv, se zipv Yesu nyei mienh oc. Haaix nyungc mienh maaih baengh orn? Dongh sienx Yesu nyei mienh. Corc sienx Yesu mienh mbuo mv maaih baengh orn oc, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei baengh orn, weic zuqc zien mbuo mv mbuoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh laengz jienv ninh gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic meih mbuo caux Yesu Giduc ziouc maaih baengh orn. Tin-Hungh ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih baengh orn, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv maaih baengh orn. Maaih nyungc mv zuqc oc. Hiuv duqv Ging-Sou nyei waac zuqc mi'aqv. Nor maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc mv zuqc. Naaic hnangv nor, hiuv duqv Ging-Sou nyei waac zuqc nyei. Zuiz oc, mbuo buatc taux zuiz-mienh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo benx Yesu nyei win-wangv, benx Tin-Hungh win-wangv, mbuo mv maaih baengh orn. Oc, weic zuqc mbuo zuqc dingc zuiz. Mv baac weic mbuo sienx kaux Yesu oc, mbuo duqv Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv daaih mbuo maaih baengh orn. Naaiv naaic hnangv nor, yie mbuo buatc oc, yiem Tin Deic Douh taux naaiv ih jaax hnoi oc, mbuo buatc taux zuiz oc, bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Weic zuqc oc, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, ninh mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Oc, dauh dauh mienh cuotv seix daaih oc, Kaa^en ninh zoux zuiz caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Doix-doix mienh oc, ninh mbuo baamz zuiz caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh laengz jienv bun ninh nyei Dorn oc daaih njoux mbuo, bun mbuo caux ninh haih horpc hnyouv. Ih zanc ninh gorngv mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo haih daaih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mv nyungc oc, ziouc maaih zien baengh orn. Mv nyungc baengh orn naaiv mv maaih haaix daaih zorqv duqv. Mbuo mangc yiem deic-bung, dongh kouv jiex nyei deic-bung oc, mv maaih hnaangx nyanc, zuqc hungh jaa hoic, zuqc nyungc-nyungc kouv naanc nyei mienh, funx daaih nor baamh gen, funx daaih nor mv maaih baengh orn oc. Mv baac buatc ninh mbuo ndongc wuov maaih baengh orn. Mbuo nyei deic-bung horpc zuqc maaih benx baengh orn jiex nyei deic-bung oc. Mv baac buatc mienh nzauh jiex, oix zuqc nyanc ndie-nzauh camv jiex nyei deic-bung yiem naaiv lungh ndiev, buatc mv maaih baengh orn, weic zuqc mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei zien baengh orn. Mbuo oix maaih zien baengh orn nyei mienh oc, mbuo zuqc zipv Yesu nyei mienh, mbuo zuqc sienx Yesu nyei mienh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Tov Tin-Hungh, dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh, maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc, Baulo nyei gorngv nyei waac naaic ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun mbuo maaih njien-youh, maaih baengh orn, weic mbuo sienx kaux ninh. Mv zeiz sienx taux ninh, mv baac sienx kaux ninh oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mienh nyei fingx naaic mbuo sienx taux camv gormx fungc aqv. Yie gorngv deix waac yie sienx taux mienh oc. Mv baac meih gengh sienx kaux, meih gengh ei nyei fai oc? Sienx kaux nyei mienh naaic sienx ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo nyei maengc naaic duqv goiv yienc daaih ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Zipv Ziouv nyei baengh orn nyei mienh naaic se dongh caux Yesu juangc maengc nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv meih, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, yie oix caux mbuo juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex mi'aqv. Yesu mv gorngv sienx liuz Yesu mv zuqc maaih buangh zuqc sic. Mv gorngv taux naaic. Yesu mv laengz bun dongh sienx nyei mienh gorngv sienx liuz Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen ziouc mv zuqc buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, kuonx fiem nyei jauv, kuonx naanc nyei sic, mv zuqc mienh ging borqc, mv zuqc mienv ging borqc. Mv zeiz oc. Daaux nzuonx sienx liuz Yesu, Yesu gorngv, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi gan yie mingh. Yesu ninh gorngv, Haaix dauh mv siev jienv deix oc, zungv haih puix zoux nyei sai-gorx. Sienx Yesu naaic gengh zuqc siev camv gorqv. Yiem mbuo deic-bung mv zuqc siev ndongc dieh norm deic-bung hnangv. Dieh norm deic-bung naaic sienx Yesu mienh naaic ninh siev ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc. Siev ninh mbuo maengc, siev ninh mbuo hmuangv doic, siev ninh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc weic Yesu. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv taux ninh bun mbuo mangc taux, mv daan hnangv oix zipv baengh orn nyei mienh naaic, se maaih Ziouv nyei baengh orn beu jienv, mv gunv gorngv maaih kuonx fiem nyei lungh ndiev. Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn beu jienv mbuo. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 7 yiemc, Tin-Hungh nyei baengh orn dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic, baamh mienh gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv ni, deix mienh buangh zuqc buatc ninh mbuo maaih baengh orn nyei. Buatc mienh buangh zuqc faix-fiuv sic, buatc ninh mbuo nyaiv nyiuv nyei, buatc mienh buangh zuqc faix-fiuv sic. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh zoux haaix nyungc buangh zuqc buatc ninh mbuo maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei baengh orn beu jienv ninh mbuo. Gorngv taux naaiv oc, jiex daaih hnoi oc, maaih dauh mienh ninh text mbuox yie, ninh gorngv, O, nyei die daic mi'aqv. Mv baac yie mbuo gengh maaih baengh orn orn-lorqc gorx. Yie buatc mbuoqc horngh nyei sic. Jiez gorn yie hnamv daaih gorngv, meih buatc meih die daic oc, meih haiz gengh maaih baengh orn gorx, liuz meih buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem norm ziangh hoc. Ninh gorngv, weic haaix nyungc oc? Ninh gorngv, weic zuqc nyei die duqv mingh yiem yietc liuz nyei biauv. Nyei die butv baengc kouv lauh haic aqv. Liuz ninh zanc-zanc oix zuqc mingh oc, niouv cie faaux jiex Oregon mingh mangc ninh die. Mingh faaux nzunc kouv gorx, mv gunv haaix nyungc baac faaux njiec njiec nyei. Hiuv duqv ninh die aav lamh daic aqv. Liuz ninh taux daic ziangh hoc ninh mangc jienv buatc ninh die daic, gengh maaih orn-lorqc gorx mv fungc aqv. Ninh gorngv ninh gengh maaih orn-lorqc gorx buatc mbuoqc horngh nyei sic. Meih hnangv nor hiuv duqv buatc mbuoqc horngh sic. Ging-Sou ninh gorngv haaix zanc qiex dangx wuov zanc oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh caux tin-dorngh yiem. Mbuo nyei m'zing mangc mv buatc, mv baac Ging-Sou ninh gorngv fin-mienh oc dorh ninh nyei lingh wuonh mingh wuov tin-dorngh. Mbuo buatc butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov, Laa^saa^latv daic, fin-mienh dorh ninh mingh tin-dorngh nor. M'zing mangc mv buatc, mv baac ninh gorngv ninh buatc hnangv nor gengh mbuoqc horngh gorx, buatc ninh die maaih orn-lorqc gorx daic. Ninh hiuv duqv gorngv ninh die oc duqv mingh yietc liuz yiem nyei biauv. Mbuo buatc haaix dauh baac sienx Tin-Hungh longx nyei mienh oc, ninh mbuo buangh kouv naanc dongh ninh mbuo aav lamh aav lamh daic coc, ninh mbuo oix nzuonx gorx tin-dorngh mv fungc aqv. Ninh mbuo mangc mv duqv mingh tin-dorngh aqv. Ninh mbuo gorngv, Yie haiz oix daic haic, oix nzuonx tin-dorngh haic aqv. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo maaih baengh orn, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mbenc ziangx, ninh mbuo liuc leiz ziangx mi'aqv. Mv nyungc baengh orn naaiv baamh mienh hnamv zaaic oc. Zorqv dieh deix mienh, Meih die daic, meih hnangv naaiv gorngv meih maaih orn-lorqc gorx? Meih hnangv naaiv gorngv meih maaih baengh orn gorx, meih buatc mbuoqc horngh nyei sic? Meih hnangv naaiv gorngv taux gorngv, o, meih haiz meih hnyouv gengh maaih orn-lorqc? Meih gorngv meih die duqv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx aqv. Meih mv hnangv mienh nor bungx sin bungx qiex nyiemv, maaih deix mienh duqv zoux ziex nyungc niaa, baamh mienh nor nyiemv loh. Zinh ndaangc mv zoux longx oc, ih zanc nyaiv daaih zuqc zoux longx dongh mv nzunc aqv. Zinh ndaangc mv longc mengh dauh, mv nzunc zuqc zoux longc mengh dauh aqv. Weic zuqc nzauh jienv mv zoux longx nor, dingc hnoi ninh mv ceix haaix nyungc fuqv bun mbuo fai? Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo eix leiz ziouc setv hnangv nor oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Qiex dangx oc, ninh gorngv fungx daaih ninh gorngv, Yie gengh maaih orn-lorqc haic, yie maaih baengh orn haic, yie buatc mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc yie nyei die duqv mingh yiem yietc liuz nyei biauv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Yie fiev nzuonx haaix nyungc oc? Aamen. Daaih a'hneiv gorngv hnangv nor hnangv mv benx haaix nyungc. Naaic mbuo longx gorngv mbuo buatc Baulo gorngv nyei naaic, kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo maaih zien baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev. Kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo maaih baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev. Yiem naaiv mingh dieh hnyangx oc, mbuo mouz laanh mienh buangh zuqc ziex nyungc. Ba'hnyangx yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih mouz laanh mienh buangh zuqc ziex nyungc. Yie ziangh hnyangx nyei zaux mun, mbuo maaih ziex dauh maaih ziangh hnyangx nyei ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo haih maaih baengh orn hnangv Baulo daux gaux gorngv nor, Yie tov oc, yie tov oc, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun meih mbuo cing-nzengc taux daauh, yaac beu jienv meih mbuo nyei lingh wuonh, meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei sin, taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ziouc maiv maaih dorngx nqemh. Nyei daux gaux hnangv nor, tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh goux jienv meih mbuo, bun mbuo haih sienx ninh taux daauh, zoux cing-nzengc taux daauh, beu jienv meih mbuo, beu jienv mbuo nyei lingh wuonh, beu jienv mbuo nyei hnyouv, beu jienv mbuo nyei sin, taux Yesu aengx daaih wuov dauh wuov nzunc. Nyei mauv naaic hnangv nor, tov Tin-Hungh nyei baengh orn beu jienv mbuo, tov baengh orn dauh Ziouv beu jienv mbuo, bun mbuo sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh, bun mbuo haih jaa hiuv ninh, jaa hnamv ninh, jaa ei ninh, camv faaux yiem ih hnyangx mingh wuov douc. Mv zeiz yiem mbuo aengx sienx, aengx tuix bouc. Mbuo jangx taux diuh nzung nyei haah? Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh, ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouc. Mbuo horpc zuqc sienx wuonv Tin-Hungh camv jienv mingh wuov douc, mv baac maaih deix corc aengx tuix bouc. Nzung hnangv gorngv taux naaic mbuox mbuo, naaic njaaux taux mbuo, donv taux mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc mingh hungx dingc tin-dorngh mingh, mv zeiz tuix bouc nyei jauv. Mv gunv maaih haaix nyungc sic yiem ga'hlen yiem mbuo nyei maengc fai oc. Naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 23 yiemc, Baulo hnangv nor daux gaux, maaih Yesu zoux Ziouv, horpc zuqc maaih baengh orn. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc fai, yiem naaiv mingh wuov douc, yie mv hiuv duqv yiem naaiv mingh wuov douc yie zuqc buangh zuqc haaix nyungc, mbuo zuqc buangh zuqc haaix nyungc. Maaih haaix nyungc kuonx fiem, maaih haaix nyungc kuonx naanc, maaih haaix nyungc mienh oix ging borqc, maaih haaix nyungc mienv oix ging borqc, maaih haaix nyungc mienh oix hoic, maaih haaix nyungc mienv oix hoic, yie mv hiuv duqv. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc oc, sorng maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc, yie haih maaih baengh orn yiem dongh mbuo buangh mv deix sic. Janx nyei waac gorngv, in the midst of trial, tribulation, and troubles, or in the midst of all this, mbuo haih maaih peace, because mbuo yiem presence of Jesus, yiem Yesu nza'hmien, mbuo haih maaih mv deix orn-lorqc. Se gorngv Yesu bueix jienv mbuo nyei nzangv gu'nyuoz oc, mv gunv wuom-laangc buonc daaih ndongc haaix baac mbuo zungv gorngv mbuo daic loh, Ziouv aac. Zungv sienx fim ndongc naaiv hei bun mbuo nyei maengc. Mv baac maaih Yesu yiem jienv nzangv mbuo mv zuqc nzauh. Maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo baamh mienh haih duqv zipv baengh orn weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv mbuo gengh maaih baengh orn. Baengh orn hnangv diuh ndoqv liouc jienv daaih. Maiv gunv yie nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, gengh longx haic, gengh longx haic. Yie nyei lingh wuonh, hiuv duqv nyanc dauh mienh fiev diuh nzung naaic. Ninh buatc taux ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei auv mbuo nzuonx maengx, yiem wuov koiv oc, yiem wuov nzangv, nzangv ndortv naaic daic. Ninh auv mbuo nzuonx ndaangc, ninh fu'jueiv nzuonx ndaangc, ndortv wuov daic mi'aqv, ndortv wuov koiv daic mi'aqv. Ninh nzuonx taux wuov norm dorngx, mienh gorngv, Meih hiuv duqv nyei, meih auv caux meih fu'jueiv ndortv daic yiem naaiv koiv norm dorngx. Ninh fiev diuh nzung oc, Yie nyei maengc mv gunv gorngv hnangv koiv nyei wuom-laangc buonc daaih, mv baac yie nyei lingh wuonh gengh longx nyei, gengh longx nyei, gengh longx nyei. Yie nyei lingh wuonh, lingh wuonh longx weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei baengh orn goux jienv. Baamh mienh hnamv zaaic, meih hnangv naaiv haih fiev diuh nzung? Meih auv, meih nyei fu'jueiv mbuo daic yiem naaic, meih corc haih fiev diuh nzung gorngv meih longx nyei? Meih mv hnamv meih auv mbuo fai? Meih mv cau fiem? Hnamv nyei lorqc. Mv baac ninh nyei lingh wuonh longx weic zuqc Tin-Hungh nyei baengh orn gunv jienv ninh nyei maengc. Mbuo ziouc duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, mbuo maaih baengh orn weic zuqc Yesu bun mbuo maaih nyungc baengh orn, baamh mienh hnamv zaaic nyei baengh orn. Yesu zoux mbuo nyei baengh orn nyei Ziouv. I^saa^yaa Sou mbuo jangx duqv haac, wuov douc waac mienh gorngv oc, Yesu se zoux baengh orn nyei hungh nyei dorn. Zinh ndaangc mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv, Mv baac Yesu oc benx baengh orn nyei Ziouv. Ninh daaih njoux mbuo, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, haih maaih baengh orn. Yiem seix zaangc maaih camv nyungc hoic mbuo, mv baac mbuo maaih zien baengh orn weic mbuo duqv baengh orn nyei Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv la'kuqv oc, Giduc Yesu, ninh biux mengh ninh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv nor. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang 39 yiemc ninh gorngv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, kouv naanc, zuqc hoic maengc, zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienh zeix, ngorc hnaangx haaix nyungc, baac meih saauv nzengc oc. Mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Lomaa Sou 8 zaang oc, bun cing, se gorngv mbuo haaix zanc jangx jienv naaiv nor, mbuo gengh maaih baengh orn nyei. Ziex muonz yie bueix njormh oc, yie bueix njormh deix yie hnamv taux ziex nyungc nyei. Maaih deix muangx muangx Ziouv nyei waac, maaih deix jiez sin daaih hnamv taux. Mv baac zien baengh orn yietv hnamv taux Tin-Hungh nyei baengh orn nor, haiz hnyouv maaih baengh orn, la'hnyouv fong, hnyouv mv kuonx taux. Hnamv taux mv deix sic nor, zorngv mbuo hnamv leih go Tin-Hungh nor, jaa hnamv jaa kuonx hnyouv. Mv baac mv deix sic naaiv bun mbuo haih maaih zien baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei baengh orn hnangv nor. Se gorngv haaix dauh maaih zien baengh orn oc, oix maaih zien baengh orn yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev nor, oix zuqc sienx Yesu, oix zuqc bun Yesu zoux Ziouv gunv maengc, oix zuqc dorh mbuo nyei maengc daaih mbuoqc Yesu nyei maengc, waac oc. Zoux Yesu oc, naaiv naaic Yesu gunv mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh dorh mbuo, ei Ging-Sou njaaux mbuo nyei maengc, ei Ging-Sou nyei eix nyei mienh aeqv, maaih baengh orn oc. Ei Ging-Sou njaaux nyei mienh, ei Ging-Sou nyei mienh oc, mbuo buatc taux hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh gorngv, naaiv mbuo buatc yiem ih hnyangx nyei daux gaux oc, 2018 hnyangx naaiv nyei daux gaux bun taux mbuo naaic, hnangv wuov Bide ninh daux gaux weic taux norm jiu-baang, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun meih mbuo, jaa camv faaux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc. Meih mbuo hiuv duqv Zaangc Diex, hiuv duqv Singx Dorn, hiuv duqv Singx Lingh, weic zuqc mbuo hiuv Tin-Hungh camv faaux oc, mbuo jaa maaih baengh orn camv faaux. Weic naaiv mbuo jiu-baang mouz deix oc, weic hiuv, weic hnamv, weic ei. Se gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh camv faaux, mbuo yaac jaa maaih baengh orn camv faaux. Mbuo yaac jaa haih hnamv Tin-Hungh camv faaux, yaac jaa haih hnamv mienh camv faaux. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux, hnamv mienh camv faaux, hnamv Tin-Hungh camv faaux, mbuo yaac jaa haih ei Tin-Hungh camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv benx mbuo nyei mouz deic, benx mbuo nyei mauv oc. Weic naaiv hnangv nor mbuo daux gaux, nyei daux gaux bun taux mbuo naaic hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Mv daaih gorngv bun mbuo ganh, mv baac weic Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang mienh oc. Bun mbuo hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Gengh zeiz nyei laengz zingh Bide ninh daux gaux tov, ninh tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun doqc ninh nyei fienx nyei mienh, bun ninh mbuo maaih baengh orn jaa camv faaux weic ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Yie sienx dingc se gorngv ih hnyangx mingh wuov douc, yie mbuo jaa hoqc hiuv Tin-Hungh yiem Ging-Sou nyei waac, yie mbuo jaa ei Ziouv nyei waac, jaa hnamv Ziouv nyei waac, yie mbuo ziouc jaa maaih baengh orn yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, baengh orn se mv zeiz gorngv mv maaih sic. Yie sienx dingc yie mbuo mouz laanh mienh njang hnoi ih hnoi zungv buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc, ziex nyungc ging-borqc, ziex nyungc sic yiem yie mbuo maengc. Mv baac baengh orn se weic yie mbuo maaih Yesu Giduc, weic yie mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic Yesu yiem jienv yie mbuo nzangv. Se gorngv Yesu bueix jienv yie mbuo nzangv, ninh mv zuqc nzauh taux nyungc-nyungc. Mv gunv yie mbuo maaih wuom-laangc buonc daaih, maaih haaix nyungc sic borngz daaih, maaih haaix nyungc nziaaux buonc daaih hoic, Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo nzauh jienv yie mbuo nyei maengc haih ndortv nyei. Mv baac yie mbuo mv zuqc cau fiem taux, mv zuqc nzauh taux, weic zuqc Yesu goux jienv nyei. Zaangc Diex, se gorngv nziaaux wuom-laangc zungv muangx Ziouv nyei waac, yie mbuo gauh fatv oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox yie mbuo gorngv, yie mbuo haih maaih zien baengh orn, weic zuqc yie mbuo duqv zipv baengh orn nyei Ziouv, Zaangc Diex. Yiem naaiv zueiz jienv nyei mienh, yie sienx dingc gorngv maaih camv nyei, ninh mbuo nyei hnyouv maaih ziex nyungc faanh fei lunc, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, ninh mbuo maaih ziex nyungc nzauh taux yiem ninh mbuo nyei maengc. Bun ninh mbuo yietc zungv ninh mbuo maaih nyei, bun ninh mbuo tutv njiec daaih yiem Ziouv nza'hmien, bun ninh mbuo daaih zipv Yesu nyei zien baengh orn, dongh baamh mienh hnamv zaaic nyei baengh orn, dongh baengh orn nyei Ziouv nduqc dauh haih bun nyungc baengh orn. Mv nyungc baengh orn naaiv maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, mbuoqc Yesu nyei waac, ei Yesu nyei waac ziangh nyei maengc. Zaangc Diex, wuov nzunc hnoi maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo yaac maaih baengh orn nyei. Baamh gen nyei jauv mv haih ndanc dongz taux yie mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv nyei baengh orn se wuonv, weic zuqc yie mbuo ceix yie mbuo nyei maengc, ceix yie mbuo gorn-ndoqv yiem la'bieiv-baengh, yiem Yesu Giduc. Wuom-laangc daaih koiv nyei wuom fai ni, loc nyei fai ni, mv haih guaatv yie mbuo, mv haih zoux bun yie mbuo mbaang, weic zuqc yie mbuo gorn-ndoqv se wuonv se yiem Yesu. Mv baac se gorngv haaix dauh ninh mbuo mv ceix ninh mbuo gorn-ndoqv wuonv yiem Ziouv, mv maaih zien baengh orn yiem Ziouv, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo ceix yiem sai-ziou, maaih deix sic gengh lomh-lomh nyei haih mbaang, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc yie mbuo ceix yiem haaix nyungc, bun yie mbuo haih ceix yiem Ziouv Yesu Giduc, ceix yiem ninh nyei waac Ging-Sou oc, Zaangc Diex. Bun jiu-baang mienh muoz ninh mbuo haih ginv, Ninh mbuo nyei maengc haih doqc Ziouv nyei waac, haih muangx Ziouv nyei waac, haih hoqc Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Weic zuqc bun ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv taux Ziouv, ninh mbuo gauh haih hnamv Ziouv, haih ei Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.